Gukoreirwe ah'eirwariro erikuru erya Mbarara District ahari Bwizibwera omuri Kashari South kandi niguza kukorwa kampuni eya Multiple Enterprises and Services Company Limited erikukurirwa Paddy Rwamushaija. N'okumekinga shuwa ngu baareeba ogwo omwombeki yaayombeka ebintu ebirikwingana esente ze. Namba ya kabiri, beegyese abantu batakaagira ngu okwija kuza omu irwariro kuronda emibazi ngu ni balanced diet. Gavumenti ekureeba ngu yaaza etuhaire esente na naitwe twazipuraningira gye nka disiturikiti kugira ngu twombekemu OPD y'omurembe. Aba abakyara mwena ahi muri, eki ekintu tukyakiire gye ahabw'okuba n'ekiitwe abakyara ab'okuzaara, ab'oku buri omwe weena orikubaasa kureba ngu naayenda obuheereza obw'eirwariro eri. Omu gandi makuru, ab'ekitongore kya National Drugs Authority nibagira ngu oburwariro bw'omu byaro oburikuhika nshanju nibwo bukingirwe kandi n'amabokisi garikwingana 140 g'emibazi ebariirwe omu miriyoni 40 bukwatsirwe omu kikwekweto eki bateireho omu byanga bya Rwenzori hamwe na Tooro omu za disiturikiti nka Kabarole, Fort Portal, Bunyangabu, Kyenjojo, Kyegegwa, Ntoroko hamwe na Bundibugyo. Ebi bigambirwe omu rukiiko rw'abanyamakuru orw'aba National Drugs Authority batebeekaniise aha mbuga nkuru za Fort Portal. Three arrests on Monday in Bundibugyo in Nyamuka town. These were taken to police and the legal process is ongoing. This operation is in line with the NDA's mandate to protect and promote public health through effective regulation of human and animal medicines. Dokita Christopher Ruzinda orikukora nka Regional Drug Inspector naagira ngu emibazi emingi abantu nibagirabya omusharo omu za panya kuruga omu mahanga agandi. Appeal to those that plan to open up outlets to really work with us and we guide them so they can get the outlets licensed. Gashakwa Anyine Fred naagira natusingwire. Omuny'ishengyero-kazi ahabwa Sheema District kandi orikukurira akakiiko k'ebyokwerinda omu ishengyero, Honarebo Rosemary.